Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alladzi rafa'a as-samawati bighairi 'amad wa khalaqal insana fi kabad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sasarangan banyak walar. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih kode ku pandangan sadaya nak tinggal. Allah. Siap mah? Upami merep lirek. Cik sekali omat saya. 1 2 3. Nah, siapnya? Bismillahirrahmanirrahim. Candi perutkeun. Aduh. Engap mah? Engapnya? Ngahaja. Sugan we aya nu maot. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Wa qala aydan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala nabiyullah sallallahu alaihi ar-rahimuna yarhamhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wa qala aydan man shalla alayya alfa marratin lam yamut hatta yubasyshara lahu bil jannah. Hadratul kiram, kasepuhan pangarsana ketua DKM oge sadayana reng-rengan pengerus aparatur pemerintah di wilayah ieu tingawitan RT na nyonong Pak RT nyonong mana Pak RT na. Wah alhamdulillah Pak RW na nyonong Pak RW. Oh nuju siap-siap ngabagikan kanggo PKH nya. Oke sadayana para ajengan ustad ulama kiai ustad ustazah sadayana nu teu tiasa disebatkeun ku abdi hiji-hiji nya sateuacan dilajengkeun nepangkeun heula kaleresan abdi wastana Dede Suryana Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah di Garut. Kaleresan bojo urang Bandung di Muhammad Toha. Kaleresan ayeuna berdomisili di Jelekong. Jadi sanes asli orang Jelekong berarti orang Garut. Napangkeun kasadayana pamugi abdi aya di dieu sing diangkeun wargi ku sadayana. Amin. Diangkeun wargi mah insyaallah nya. Keun sugan we engke mah sana dianggeun minantu nya alhamdulillah. Sugan we aya di dieu. Lanjutkeun mah. Tos. Mas sadayana ningal ka dieu kumargi waktos ieu teh dugi wengi ieu teh teras geuningannya. Biasana paling dia upagi ngaos sok sabaraha lami. Sajam alhamdulillah tah mending kitulah daripada lama-lama teuing. Cik waler ku emas sadayana. Pak urang tonton mah. Cipunten pangwalarkeun sing jujur. Mah mending mana panjang asup sawar.
sabare penek asup kabeh cing ngeunah mana? Hah? Naon ieu teh jeung kabeh maksudna? Waler heula cing kompak. Panjang asup saeutik, pendek asup kabeh ngeunah mana mah? Pendek asup kabeh. Nah, sia DKM. Tong sieun geuningan beruntung boga nu pendek asup kabehnya. Gitu. Maka nama sing kompak. Ikan sepat, ikan gabus lebih cepat lebih gabus. Gitu ngaji malah ngeuneuh pagi ngabahas ngaji. Kernaon panjang-panjang tapi teu asup. Mendingan pendek tapi asup. Asup semua nama kana tong lila-lila teuing. Nah, siap nya? Tah gitu tos sadayana ninggal hapunten ka sadayana ninggal konsentrasi. Ma ieu Pak sadayana sagala puji kasampurnaan puji sadayana milik Allah. Syaur ahli tauhid ieu hapunten. Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis, puji hadis ala kodim, puji hadis ala hadis kululillah. Sadayana puji mah sadayana kagungan Allah sok muji ka dirina nyalira. Allah sok muji ka makhluk seperti mujina ka Kanjeng Rasul innaka la'ala khuluqin azim. Tah anu katiluna makhluk sok muji ka Allah eta sakuduna. Allahu Akbar, Alhamdulillah, Astagfirullah, Subhanallah. Eta sakuduna muji ka Allah. Tah anu kaopatna pangarsa puji hadis ala hadis. Sok aya kadangkalana kopi jeung susu datang. Gitu. Kopi pangarsa ya. Si kurang intip. Alah sia susu. Ma dibere susu hampura kamari ngaji di Garut. Aya carita kieu ajengan eta kumilik na nini meunang jodoh ka pemuda dikawinkeun alhamdulillah sugan we aya di dieu nini meunang pemudanya dikersakeun mah duka teuing kunaon isukna eta pamuda tepikeun ka kejer kurunyung polisi dipariksa di otopsi mah sing horeng karacunan ditalungtik sing horeng teh nyedot susu kadaluarsa. Makana daripada uing balik ngaji ti dia kejer mending keneh teu diuyung. Sieun susu kadaluarsa. Ini expired. Ya hapunten lajengkeun anu kaopat puji hadis ala hadis. Sok aya kadangkalana makhluk dipuji ku makhluk kade sia tong diaku. Saur ahli tauhid buru-buru balikeun deui ka Allah sabab sadayana puji mah kagungan buru-buru aduh eta saha anu ngaji mani kasep-kasep teuing buru-buru tong diaku balikeun ka Allah ku ngucapkeun alhamdulillah. Aduh eta si teteh anu nuju ngamerah meni geulis tuh nya kalau kasuruh ngaserenge kalau aya nu nyebut well kan tadi geus dibahas buru-buru ucapkeun alhamdulillah. Tah kitu teteh didoakeun sing asup ka surga. Amin. Tong ayeuna. Mana carogena mana? Mana tunjuk atuh cung. Nu kacamata. Alhamdulillah. Urang doakeun sing panjang umur Kang nya. Sing sehat sing panjang yuswa amin. Tepikeun ka hari akhir zaman kabeh geus marangot sesa sorangan we. Bingung cenah aing sadu nguburkeun dieu. Hayang geus diaminan sia, Kang. 40 jelema leuwih. Ya. Lanjutkeun mah. Aya naon teh? Hoyong dipanjang umurkeun deui sampai ka kiamat. Enggak ada mandiin, enggak ada kukus. Tos, ya tinggal ka dieu sadayana mah kade tong diaku aduh cenah mani gagah, aduh cenah mani pinter, tong diaku buru-buru ucapkeun alhamdulillah. Naon sababna sagala puji mah kagungan Allah. Jalma mah nu aya oge puji yeun. Cing punten, ari dipalih dia sadayana ngertos bahasa Sunda. Aya orang Jawa. Tiang Jawi tuh Mbak? Jawa Medan. Oh Medan. Tiang Jawi ini
Sinten sing tiang Jawi? Jawine pundi, Mbak? Kebumen. Berarti tiang ya, bukan wong ya. Berarti saudaranya tiang listrik ya, tiang gardu. Lanjut, lihat ke sini. Segala puji itu hanya milik Allah. Manusia mah yang ada juga puji. Maksudnya pujian itu mau kapuji. Iya harus gado-gado ya. Soalnya ini ada yang nggak bisa bahasa Sunda, ada yang nggak ngerti. Ada translate-nya. Ya, siap saya biar gak gado-gado nggak apa-apa ya. Ya, jadi manusia itu yang ada pujian Pak. Kaset ku kaset nakalakah kuma. Mau dilihat paling kaset. Ngerti kalau itu ya? Cantik bukan cantik nakalakah? Gumelis. Pinter ku pinter nakalakah? Guminter. Oh, kok mau mama zaman ayeuna mah? Ibu-ibu zaman sekarang paling disukai nate belanja emas. Betul mah? Betul? Apalagi kakek-kakek zaman dulu, Pak punten ya. Kalau giginya tanggal 1 pasti diganti sama gigi emas, bener? Itu orang tua dulu pas suka seperti itu. Makanya pas berangkat ke warung, biasanya tuh pernah suri dan nyengir sama barat jalan. Hayang katingali emas nah mau kelihat giginya, sabab giginya udah diganti sama emas. Datang ke warung, padahal niat nate Pak mau beli bako, tapi pas nyampe warung, Assalamualaikum, meser pedes, meser beras, meser susu. Kenapa selalu harus ada es? Karena mau kelihatan nukitu teh pupujian. Kalau pupujian mah mau nunggu sholat, sholatullah salamullah. Nah eta pupujian mah. Pupujian. Kalau mama udah beli ini cincin atau gelang, jadi gini jalannya. Anu kitu puji mau kelihatan sama orang. Nih saya kembalikan lagi, sadayana puji, semuanya puji itu hanya milik Allah. Makanya jangan pernah diaku. Makanya sombong itu adalah selendang Allah. Apabila siapapun orangnya yang memiliki rasa sombong karena dia pintar, karena dia cerdas, karena dia bisa menyombongkan dirinya di atas orang lain, dia telah merebut hak Allah. Makanya wajar dia akan menjadi penghuni neraka. Naudzubillahi min. Nah gitu Pak. Makanya wajib ke urang sadayana supaya tidak timbul rasa sombong kudu daek zikir. Makanya orang tua dulu tidak pernah meninggalkan zikir la ilaha illallah. Cik. Apabila di sini habis sholat suka ada zikir enggak? Ada? Tahlilnya suka dibaca? Bahkan kalau ada yang meninggal suka ditahlilan, betul Pak? Cik mak di sini tolong dijawab. Kalau ada yang meninggal suka tahlilan enggak? Serius? Manya nu mati tahlilan atuh can mati ditahlilkeun matu maut, mamanya nu maut ditahlilkeun. Tahlilan nih punten ini baru mukadimah Pak. Saya serius ke edukasi dulu ya, karena zaman sekarang itu zaman bahaya. Apa yang saya katakan ini zaman bahaya, bahwa ini adalah sunnah tapi bisa dikatakan bid'ah. Ini adalah ajaran yang sesat, padahal ini ajaran sunnah. Maaf, saya akan bahas tentang la ilaha illallah. Gini mak, lihat ke sini semuanya Pak. Nabi Daud amanat kepada anak dan jemaahnya. Kade entong kaliwat, selalu dawamkanlah kalimat la ilaha illallah. Kata Nabi
Nabi Daud kenapa harus mendawamkan kalimat la ilaha illallah? Wahai anakku, wahai umatku, kalian harus ketahui 7 lapis langit, 7 lapis bumi, apabila disatukan keduanya lalu ditimbang, di timbangan yang sebelah lagi disimpan kalimat la ilaha illallah, niscaya 7 lapis langit, 7 lapis bumi tak akan pernah mampu menandingi beratnya kalimat la ilaha illallah. Makanya jangan pernah menyepelekan dengan tahlil. Tahartos pahingan atuh lamun aya anu maot osok didoakeun ku kalimat tahlil. Sing horeng si mana horeng beratnya mengirim doa dengan tahlil melebihi beratnya 7 lapis dan 7 lapis bumi. Tahartos. Yang kedua, ini keutamaan kenapa la ilaha illallah. Nabi Musa pak amanat, bukan amanat, bermunajat kepada Allah. Ya Allah, berilah aku kalimat. Dengan kalimat tersebut aku masuk kepada orang yang mulia, bahkan dimuliakan oleh Allah. Apa kata Allah? Karena Nabi Musa itu kalimullah pak, bisa langsung komunikasi dengan Allah. Apa kata Allah? Musa, dawamkan saja la ilaha illallah. Kenapa ya Allah harus mengucapkan kalimat itu? Apa kata Allah? Hai Musa, tidak ada siapapun orang di muka bumi ini apabila mengucapkan kalimat la ilaha illallah kecuali orang tersebut mulia dan dimuliakan olehku. Yang kedua Musa, apabila 7 lapis langit bahkan 7 lapis bumi terus dirapatkan keduanya, digantungkan tengah-tengahnya kalimat la ilaha illallah, 7 lapis langit, 7 lapis bumi tak akan mampu menanggung beratnya kalimat la ilaha illallah, sehingga 7 lapis langit dan bumi hancur berantakan. Seperti itu pak. Makanya jangan pernah menyepelekan la ilaha illallah. Cik, saya mau nanyaku, apabila ada yang datang kepada ibu, jangan ngapain tahlilan, itu teh tidak ada contohnya di Rasul. Mau didengar atau tidak? Mau? Oh didengar mah dengar aja. Untuk apa kalian melakukan hal seperti itu? Itu bid'ah dolalah. Nih beras dari saya 2 karung. Mau diambil atau tidak? Nah jadi ragu kieu. Ambil ini 2 karung, tapi jangan pernah kamu melaksanakan tahlil lagi. Nah saurang nu ngajawabna anu lain milih beas 2 karung. Beas ongkol tampilan teh ongkol. Ada tuh ya. Enggak ada pilihannya katanya. Wah itu masalah Nabi Daud, Nabi Musa, coba Nabi Muhammad. Nah, ini coba lihat, tolong dikonfirmasi Ustadz Jupri. Dalam kitab Lubabul Hadis, mana Ustadz Jupri? Di dalam kitab Lubabul Hadis, ayatnya di Fadilatul la ilaha illallahnya. Apa kata Nabi? La ilaha illallahul kalami, kalimat la ilaha illallah kalam kami. Itu hadis kunsi pak. Kedudukannya jauh lebih tinggi daripada hadis sahih. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan kecuali aku. Wa man qolaha, barang siapa orang yang membacanya kalimat la ilaha illallah, dakhalal hisni, orang tersebut akan masuk ke dalam penjagaanku. Wa man dakhalal hisni amina min iqabi, barang siapa orang masuk ke penjagaanku akan selamat, akan aman dari adab atau siksaku. Alhamdulillah. Paingan atuh lamun aya anu maot sok didoakeun ku maca supaya asup karena penjagaan Allah. Apabila masuk dalam penjagaan Allah, selamat dari siksa dan adabnya, termasuk yang ada di dalam kubur. Alhamdulillah. Berarti penting la ilaha illallah, penting. Lihat ke sini semuanya pak. Semoga ini jadi saksi 3 kali ya. Saya baru ibu semuanya saya kasih contoh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Siap? Kompak semuanya. 1, 2, 3.
Muhammad. Alhamdulillah. Pak, di dalam kitab Durratun Nasihin, umatnya Nabi Musa, Pak, Bu, pernah satu waktu ada di padang pasir yang sangat luas. Lalu orang tersebut mengucapkan la ilaha illallah sambil memegang 7 batu, Pak. Bu, sambil memegang 7 batu. Diceritakan dalam riwayat tersebut, orang tersebut akhirnya meninggal pada satu waktu. Lalu ada orang yang memimpikan orang tersebut ternyata ditakdirkan harus masuk ke dalam neraka. Akhirnya orang tersebut digusur, Pak, ke malaikat, dilelepkan karena neraka. Tapi malaikat bingung, pas mau dimasukkan ke dalam neraka, pintunya tertutup batu. Dibawa lagi, digusur ke pintu yang kedua, tertutup batu. Sampai 3 bahkan sampai 7 pintu, semuanya tertutup batu. Malaikat berkata, ya Rob, orang ini kan jadi penghuni neraka, tapi kenapa semua pintu neraka tertutup sama batu? Allah berfirman, wahai malak, aku yang menjadi saksi. Satu waktu orang tersebut di padang pasir, dia mengucapkan la ilaha illallah sambil menggenggam 7 batu, dan 7 batu tersebut menjadi saksi tidak ridho orang tersebut harus masuk ke dalam neraka karena gara-gara mengucapkan la ilaha illallah. Sompur guru neangan batu 7 guru. Itu sebagai contoh saja. Mudah-mudahan ia son jadi saksi, amin. Mudah-mudahan eta kubah jadi saksi, amin. Mudah-mudahan tenda ia jadi saksi, amin. Karpet jadi saksi, amin. Tanah jadi saksi, amin. Tiung jadi saksi, amin. Anu lunas, anu acan lunas baduka. Nah, jadi hapunten tanya dulu, la ilaha illallah penting atau tidak? Kalau ada yang mati didoakan dengan tahlil, bagus atau tidak? Penting atau tidak? Bermanfaat untuk mayat atau tidak? Sangat bermanfaat. Kalau mau kita didoakan sama anak keturunan cucu kita, maka contohilah dari mulai sekarang. Di saat ada yang meninggal, yuk berbarengan kita doakan. Kalau mah di masjid, di rumah tidak memungkinkan, di masjid rame-rame. Akhirnya anak-anak melihat dan memberikan contoh. Suatu saat kita di saat meninggal bakal didoakan dengan kalimat tahlil, amin. Mau didoakan dengan kalimat tahlil, mau? Sok marawat heula. Tah geuningan kitu mah. Ini baru mukadimah setengah jam ya. Iya moal cukup kalau 1 jam, Pak. Minimal 1 jam setengah sampai 2 jam siap. Berarti ngalemur saja bisa tanggung jawab ya. Nah, surah-suri kan? Nah, ngaji serius dulu. Maaf ini tadi semuanya yang sama hadir para tokoh. Umat itu dibagi beberapa tingkatan, Pak. Tingkatan yang pertama itu tingkatan awam. Tingkatan apa? Awam. Tingkatan yang kedua itu tingkatan salikin. Tingkatan apa? Yang ketiga itu tingkatan wasilin. Apa? Tingkatan yang keempat adalah arifin. Apa? Arifin. Jadi tingkatan awam ini tidak bisa diajak ngaji serius. Kahayangna teh bodor, bener mak? Harus lucu pembahasannya di saat serius. Oh, kalau pengajian di masjid atau di madrasah, nah si ustad eta mah teu bodor-bodor, serius ngajina pasti neangan tihang atau neangan tembok nyarane weh. Betul gitu, betul? Nah, makanya apabila ngaji dengan masyarakat yang awam tingkatan bawah, Pak nggak bisa diajak ngaji serius, diajar ngabodor weh, nu penting mas seri. Diajak ngaji serius oke, dah mau apal-apal liur. Nah, ini untuk tingkatan awam. Tingkatan yang kedua itu salikin, udah tingkatan santri, butuh dikemukakan beberapa dalil. Contohnya ngebahas tentang tahlil tadi, itu penting santri. Di saat loba ngabodor, tidak ada ilmu yang diserap, bakal dibully ajenganana. Nah, senauhna naonan ngaji teh. Tah eta santri tingkatan yang ketiga, Pak. Itu tingkatan wasilin.
Ini orang-orang yang sedikit tidak memerdulikan lagi tentang dalil. Yang penting data dan fakta. Sehebat apapun dalil, tapi kalau yang membicarakannya tidak sesuai apa yang dibicarakannya, ditinggalkan Pak. Tong kosong nyaring bunyinya. Sehebat apapun berdalil, yuk zakat, yuk puasa, ari manehana kalkah udud, bagus atau tidak? Tukang udud mah bagus. Kan tadi dia mesti dibahas nupang hebat-hebatna tauhid di alam dunia. Tauhid, kekuatan tauhidnya adalah nu udud mah. Pang hebat-hebatna eta teh ciri-cirina orang yang punya tauhid yang kuat. Naon sababna? Geus puguh udud teh aya tulisanana dapat membunuhmu. Jongjon we udud. Da anu ngabunuh mah lain udud, beak umur. Buktina anu arudud masih kena arudud, anu ngalarang udud geus marawat ti heula. So anu udud mah panyakitna paru-paru, anu teu udud rupa-rupa mending nu mana? Mending mana atuh ududna eueuh. Well, panitia tengah dengeun. Aduh. Tad aya ududna tad. Tong eureun udud tad. Cek malaikat Israil pas ngaliwat, wah hirup keneh cenah. Katingali eukeun udud hidup udud hidup. Gitu. Lanjutkeun Mak. Tos, ini masih kana mukadimah ya teh. Tos. Ma sholawat mi wasalam salamina urang limpah curahkeun ka junjunan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi ma dina kitab Kifayatul Azkiya ditetelakeun laulaka lama khalaqtul aflaq lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad moal diciptakeun sugrianing perkara ieu urang asup kana bab hakikat heula dina Kifayatul Azkiya mah dina kitab eta mah urang sebagai manusia termasuk tanah bumi lahir ujung batina sadayana moal diciptakeun lamun teu diciptakeun Nur Muhammad makana hakikatna urang teh sabenerna mah percikan tina Nur Muhammad kitu tah makana bagja pikeun jalma anu sok resep maca sholawat ieu urang bahas heula ieu maca sholawat. Aya 4 malaikat Pak sumping ka Kanjeng Rasul mah ada 4 malaikat langsung datang ke Kanjeng Rasul. Ya Muhammad, kalau kata malak yang pertama malak Jibril, apabila ada umatmu dalam satu hari membaca sholawat 10 kali kepadamu wahai Muhammad, aku akan membawa orang tersebut melewati kepada Siratal Mustaqim seperti kilat yang nyamber. Bakatku cepet nah seperti kilat ngaliwatan Siratal Mustaqim hoyong cepet seperti kilat hoyong. Tapi syaratnya saur malak Jibril untuk orang yang dawam baca sholat berapa kali? 10 kali. Malaikat yang kedua malaikat Mikail, ya Muhammad, apabila ada umatmu istiqomah dalam satu hari membaca sholawat 10 kali, aku akan memberi minum kepadanya kelak di akhirat dari Talaga Kausar. Pak, jangankan 1 gelas, meskipun sakat celak 1 tetes masuk ke mulut ini, mau 1000 tahun, mau 100.000 tahun, bahkan 1 miliar tahun lamanya di akhirat, tak akan pernah merasakan haus dan lapar karena telah masuk dari Talaga Kau. Hoyong jika kitu hoyong. Syaratna istiqomah 1 hari 1 malam 10 ka baca naon? Sholawat. Malaikat yang ketiga, malak yang ketiga, Jibril, Mikail, Israfil yang ketiga, ya Muhammad, apabila ada umatmu istiqomah dalam 1 hari 10 kali baca sholawat, aku akan sujud, tak akan pernah aku angkat kembali ini kepala sebelum Allah memberikan ampunan ke orang tersebut. Dibela ku malaikat mah sampai kita dipinta ampunan, sampai Allah memberikan ampunan.
Malaikat yang keempat singkat, Ijrail, ya Muhammad, apabila ada umatmu ieu budakna lelempangan kurulang kuriling. Budak saha ieu? Curiga inung bapakna pas nyeuna teu daek cicing. Gajeleng kana kasur, gajeleng kana kursi, gajeleng ka dapur. Ulah pinah jika nama ta. Budak idinya ta? Aduh. Malaikat kesabaraha? Nah, kaopat. Pak, seorang malaikat Ijrail, ya Muhammad, apabila umatmu istiqomah dalam satu hari satu malam 10 kali baca sholawat, aku akan mencabut ruhnya seperti mencabutnya para nabi dan para roh. Hati-hati, jangan sampai terasa sedikit pun rasa sakit, tidak boleh. Eta teh dipikeun kemuliaan seperti itu yang istiqomah satu hari satu malam bisa membaca sholawat 10 kali. Siap baca sholawat? Siap istiqomah 10 kali? Siap. Nah, harus gitu mau. Sholawat dulu semuanya. Salatullah salamullah tawassalna bi bismillah wa kulli mujahidin lillah. Alhamdulillah, ini jika nama candalalahar yuk. Panitia punten, kita istirahat dulu setengah jam. Kita makan dulu, ya. Setelah makan baru kita kumpul lagi teruskan ngajinya. Siap? Nah, mana panitia makanan pelebah mana ya? Nah, pelebah mana yuk kan? Dipengker. Sok burung ngantri gelak. Soalnya ieu soraan pisan. Senaik pesena bere orai. Cik. Mama dulu, bapak-bapak dulu. Jangan deh. Mama dulu. Cik, kompak mana mama dan bapak-bapak? 1, 2, 3. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Cik, bapak-bapaun untuk make mic cicing. Cik, bapak-bapaun semuanya bersuara. Yang merasa dirinya laki-laki tong ngerakeun dewek, Pak. Laki-laki mas sebenarnya harus jauh lebih keras suaranya, soalnya aya mic. Boga mic bapak-bapak mah. Tapi sebenarnya mah harus lebih kencang ibu-ibu, soalnya mulutnya 2. Sok bapak-bapak 1, 2, 3. Sholatullah. Wih. Mantap. Sholatullah. Tepuk tangan untuk bapak-bapak. Cik, sekali deh mama tong aya eleh Seharusnya lebih kenceng mama, soalnya mulutnya hiji di mana 2. Cik. 1, 2, 3. Sholatullah salamullah. Kapaksa. Luar biasa. Tak ayeuna baru tadi mah teu ayaan. Tapi hampura Pak, meskipun bapak-bapak semakin kompak dan hebring suaranya, tapi saya lebih aplaus. Saya kasih jempol like kepada ibu-ibu, soalnya Pak,
Di mana-mana yang rame dan lebih banyak menghadiri pengajian itu adalah ibu-ibu. Tepuk tangan ibu-ibu. Begitu dong. Ngaji Senenan, Selasaan, Rebuan, Kemis, bahkan mingguan, bulanan yang dipenuhi itu ku ibu-ibu. Ayah bapak oge nu datang bapak-bapak saeutik datang oge kalakah ud. Gitu. Kalakah udud. Satuju mah. Makanya saya salut di mana-mana, saya keliling sampai ke Tasik, ka Pamengpeuk, ka Santolo, mah ke Cianjur. Yang paling banyak menghadiri pengajian ternyata ibu-ibu. Alhamdulillah, tapi ternyata setelah saya survei, meskipun ibu-ibu rajin ngaji dah bahkan lebih banyak, tapi ternyata tetap yang cerdas itu bapak-bapak aneh. Ayo kita survei ini kita buktikan. Ya. Teruskan Pak, teruskan Pak. Teruskan ini baca ayat suci Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Bisa jawab ibu-ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Astagfirullahaladzim. Kalakah seuri. Sakali deui bapak-bapak, tingali bapak-bapak. Kade tong ngirakeun dewe bapak-bapak sih awas. Jang miluan, jang lain surah seuri, jang. Nya jawab. Sok bapak-bapak teruskeun. Rabbana atina fid dunya hasanah. Pinter bapak-bapak teh. Cik ibu-ibu. Cicing. Jawab pokoknya mah. Udah dua nih bisa jawab ibu-ibu ya. Cik Robbana deui. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Amin. Nah aja amin. Astagfirullahaladzim. Ma unggal minggu eta ngaos osok. Bulanan suka ngaji suka. Baca Quran suka. Tapi kenapa tadi nggak bisa jawab? Lupa. Astagfirullah. Cik ini teruskan. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Anjir. Ternyata orang sini mah lain diajak ngaji, kuduna diajak dangdut. Dengekeun bapak-bapak siap boga pamajikan teh tong diajak ngaji wae, diajak dangdut. Sakali deui mah. Cik. Hanya dia. Nih ge apa lihat dia. Kumaha ieu tan? Biasana lamun pamajikan kieu. Salakina moal jauh pasti rarasep gapleh. Pasti. Asana Ustad paduli teh teuing Ustad ge lamun pamajikan jamaahna kieu pasti bareuki gapleh. Betul eta betul? Lanjutkan. Namun sudah sering didinya. Astagfirullahaladzim. Apabila suami karesep nagapleh jangan pernah dimarahi, biarin saja. Kacapek-capek moal pernah dideng. Moal mah kacapek-capek. Antepe ku babaturana oge sabenerna mah sok didoakeun modar. Sok didoakeun pae. Bahkan dipencil bener Pak. Eta balak lima eta podaran modar.
babaturanana eta teh makana doakeun we salaki nu resep keneh gapleh mah sing engal-engal mohon ampunan. Eta tega ka salaki nyebut modar. Cirian tah anu tiung bodas jeung hideung. Aduh, ka salaki ku tega ngadoakeun modar. Tak, pemajikan dirinya ngadoakeun modar. Cirian tah cirian. Ah gitu alhamdulillah. Duh dingin sakedap deui ya 5 menit deui. Ya alhamdulillah. Lanjutkan ieu ngaos lanjutkeun. Ieu teh masih keneh mukadimah ieu teh, can asup kana bahasan. Makana onang deui we itong waka dibongkar we. Penting isuk urang teruskeun deui sia. Atawa pelebah mana anu muludan besok onang deui urang teruskeun abringkeun ka belah ditu. Cung besok anu aya acara muludan bahasan urang teruskeun. Ieu mukadimah moal beres ku sajam di dieu. Kitu tuh. Siap ya, siap diteruskeun? Siap. Wios sampai ka jam 11. Siap. Tuh, sautik geus ngajawabna. Wios dugikeun ka jam 12 wios. Allah luar biasa orang dia mah euy. Cicik wios tepi ka jam 1. Cak sia. Awas lamun barali can jam 1 uing masa beneun deui ge bali. Lamun barali can tepikeun ka jam 1 wadul kabeh urang dia. Pasti dididik diajarkeun ku ustadna ngawaradul. Ustaz Jupri begitu teh. Wah. Cilaka. Tos ah. Langsung ayeuna kana pembahasan kieu ieu. Mah hapunten sadayana. Urang intelek geus saeutik ayeuna mengaji teh nya kita intelek dulu. Akademis dulu. Harus logik. Setiap apa yang kita perbuat dalam amalia harus punya dasar hukumna. Karena yang dikhawatirkan masuk karena hukum. Sok dihukumi ku batur padahal eta teh lain hukum. Sok disebut bid'ah, kullu bid'atin dolalah, anu dolalah teh seunat finar lain ganeng. Yang dikhawatirkan mah urang kikieuan kumpul ngariung eta teh bid'ah. Lamun bid'ah dolalah tah bisi sieun heug mah dolalah engke urang asup kana neraka nya peuting nya katirisan lalaki mah murungkut kayutna. Nih ada katirisan tuh. Oh ya parawan, aduh hapunten abdina kamus teu aja lemesna kanyut. Tuh ya cik urang teangan. Dasar hukum yang paling kuat itu adalah Al-Quran. Sepakat? Cari apabila kita berbuat amal harus cari dasar hukum tina Al-Quran. Sepakat? Apabila di Al-Quran tidak ada, cari tina hadis, tina sunnah. Leres? Ngan harus tahu hadis ada 3: qauli, fi'li, takriri. Apabila hadis tidak ada, sunnah Nabi tidak ada, ingat Nabi pernah berpesan, alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Apabila di Al-Quran tidak ditemukan, Nabi tidak pernah memberikan contoh, Nabi tidak pernah mengucapkan tentang muludan. Kata Nabi, wa alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Lihat khulafaur rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Lihat apakah dia yang 4 tersebut memberikan contoh tentang muludan atau tidak. Kalau yang 4 ini tidak ada, kata Nabi, khairu qurun qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Apabila di zaman Nabi tidak ada, cari di zaman para sahabat, seluruh sahabat, sabaraha ratus ribu sahabat, cari. Ternyata di sahabat tidak ditemukan, maka carilah di tabi'in sampai atba'ut tabi'in, ulama salafus soleh, di imam 4 madhab, Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, dan Hambali. Nah ini konsep hukumnya harus dicari sampai titik akhir 4 madhab. Nah, saya akan menyuguhkan apakah ada dalil penguat acara muludan untuk memperingati lahirnya Kanjeng Rasul di Al-Quran.
Tolong cross check di Al-Quran. Allah berfirman, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Allah. Saur Allah wallahu alam bimuradi. Qul ucapkan ku anjeun Muhammad, bifadlillah kalawan kautamaan ti Allah, wa birahmatihi sareng kalawan rahmat ti Allah, sedangkan kautamaan jeung rahmat yang paling besar yang Allah turunkan dan Allah nyatakan ke dunia ini tidak ada lain kecuali Nabi Muhammad. Pak. Aras diciptakan, kursi diciptakan, surga neraka diciptakan, seluruh makhluk bahkan malaikat diciptakan, bumi langit beserta isinya yang lahir dan batin, termasuk kita semuanya, itu diciptakan karena ada Nur Muhammad. Berarti karunia dan rahmat yang paling besar. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kata Allah apa? Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Kita dengan dua hal tersebut, keutamaan dan rahmat, kita diperintahkan untuk bergembira. Kudu atoh. Borojol lahir anak alam dunia. Senang atau tidak? Bunga atau henteu, Pak? Bu, senang? Senang atau nyeri? Nah, tadi senangnya nyeri tetep para rubuh. Cik urang tanya dari ibu-ibu, Bu, eta nalika ngababarkeun borojol ka alam dunya eta orok, bayangkeun asupna atuh sagede saon, ari kaluar 4 kilo. Eta pas borojol bayi sakit atau tidak? Yang jujur ini belum kompak ini. Pas ibu melahirkan gimana rasanya, sakit atau tidak? Eta ngurus anak capek atau tidak? Ripuh atau napi henteu? Saanu henteu eta? Sabaraha murang kalihna mah? Genep. Nah, lamun henteu oge atuh 70. Capek mah ngurus anak capek. Tuh aya nu henteu anu capek. Nah, atuh eta nu nyebut capek borojol deui. Borojol deui geuningan. Sampai ke mana tadi bahasan tetat? Jeung bojo fal ya prohu kudu atoh kudu bunga. Cacak-cacak urang borojol gaduh urang kali bunga atoh senang. Komo anu barisnya paatan mika cinta ka urang melebihi cintana seperti inung jeung bapa. Makana pamana Kanjeng Nabi nyalira meskipun arek ngabunuh, meskipun teu asup Islam, gara-gara Kanjeng Rasul lahir ka alam dunya atoh eta amatna dugikeun ka dimerdekakeun. Saha nami amatna tah? Suroko. Saha tah nami amatna teh? Bakat ku atoh Kanjeng Rasul lahir dimerdekakeun, tah meskipun bahkan rek ngabunuh bahkan teu asup Islam, barokah atohna ku Allah setiap hari Senin diringankeun siksana. Eta teh keur anu kafir. Tos dugikeun ka kitu komo atuh nu iman jeung Islam. Atoh kana lahirna Kanjeng Rasul. Tah kitu. Eta hiji berarti dalil di Al-Quran sudah ditemukan, teu perlu neangan deui dina hadis. Kusabab dalil yang paling kuat di Quran telah ditemukan. Kitu tah sok bagikeun mah. Naon eta? Aduh, ieu tita tadi tepikeun ka ayeuna kopi can datang-datang. Kan bae. Cai herang teh sok seger mah nya. Kusabab cai herang mah cai murah. Ih sok ka mana wae murah. Bae. Cai herang we nya mah. Selamat menyaksikan. Moal dibere kopi ya teh. Sekian lama aku menunggu kedatangan Cikopi. Rek datang moal ya kopi.
Kedatanganmu ku tunggu telah lama. Tapi kan kabeatin ada gua cai kopi aja. Sugan we kadenge ku panitia. Cai hideung baik, kopi hideung. Bismillah. Moal ka diteruskeun kopi hideungna can datang. Alhamdulillah. Lanjutkan mak. Saya tadi nyebut kanyut. Nah, lanjutkan. Di Al-Quran tos ditemukan. Kita cari di dalam hadis. Ada tuh Nabi perayaan Muludan Maulid Nabi. Nabi pernah ditanya, ya Rasul, kenapa suka puasa setiap Senin bahkan Kamis? Apa kata Rasul? Senin itu adalah hari dilahirkan aku, sehingga Nabi bersyukur dengan kelahirannya berpuasa di hari Senin. Nabi ge unggal minggu syukuran Muludan memperingati hari lahirna. Hari eta lain Muludan, lain eta lain ulang tahun. Setiap hari Senin Nabi mah unggal minggu puasa. Berarti eta jadi petunjuk ke orang sadayana. Nabi juga merayakan hari kelahirannya dengan cara berpuasa. Jadi sudah sepakat ya. Di hadis sudah ditemukan itu masyhur. Senat cukup. Aya senat 4 sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Oke. Ini kalau perlu rekam. Apabila ada yang menentang, tah dalilna. Sok cari di Tanwirul Qulub fi Muamalati Alamil Ghuyub. Catatan kitabnya tah. Nih tiat sadayana. Sayyidina Abu Bakar ngadawuh kieu. Saur Sayyidina Abu Bakar, man anfaqa dirhaman. Barang siapa orang yang berinfak meskipun 1 dirham fi maulidi Nabi sallallahu alaihi ta infak ke acara mauludan. Kumaha saur Sayyidina Abu Bakar, kana rafiqi fil jannah, orang tersebut akan aku temani nanti di surga. Hoyong teu? Eta saur Sayyidina Abu Bakar. Senah daya opat, senah khulafaur rasyidin teh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Kumaha saur Sayyidina Umar, man azama maulida nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Sing saha jalma anu ngagungkeun kana kalahiranana Kanjeng Rasul, eta sama-sama dengan orang tersebut telah menghidupkan Islam. Makanya di acara Muludan aya acara dikir, aya majelis taklim ilmuna, aya sedekah makananana, aya kopina, aya keneh cai kopi. Masya Allah. Untuk menampilkan anak-anak, edukasi ke anak-anak ada? Itu bagus atau tidak? Bagus. Faqad ahyal Islam, kata Sayyidina Umar, itu menghidupkan Islam. Makanya kita jangan pernah berhenti, terus Muludan. Sepakat? Lamun sa Indonesia Muludan ari dewek kumaha atuh. Itunya teu moal ceramah deui meureun. Heureuy eta mah. Nah, anu katiluna Sayyidina Utsman. Kumaha saur Sayyidina Utsman? Sayyidina Utsman ngadawuh, man anfaqa dirhaman, barang siapa orang yang bersedekah meskipun 1 dirham ala qiraati maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala qiraati maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedekah untuk yang membaca sirah nabawiyah. Tadi kan maca naon tadi teh? Deba eta maca riwayat Kanjeng Nabi tah sedekah na kadinya atawa kanu ceramah sedekah kok. Kumaha cenah saur Sayyidina Utsman, ya, faka'anna masyahida yauma waqa'atil badri wal hunain. Orang tersebut yang sedekah kepada orang yang baca atau yang ceramah itu sama dengan pahalanya seperti syahid di perang Badar dan perang Hunain. Alhamdulillah. Iya berarti lebih kuat. Terakhir ya,
Khulafaur Rasyidin yang terakhir, Sayyidina Ali, man azama maulidan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, barang siapa orang yang memuliakan, mengagungkan atas kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi, tah saur Sayyidina Ali mah eta teh hilap deui gara-gara kopi can datang jiga namanya. Cai herang heula ah. Kopi heula tan. Kalau unget-ungetan. Bismillah. Bu, saur Sayyidina Ali mah kewe tema terakhirnya urang bahas. Saur Imam Syafi'i we heula. Saur Imam Syafi'i, ya man jama'a, barang siapa orang yang berkumpul nya li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan acaranya memperingati maulid Nabi, ikhwanan, dengan saudara-saudara, ya, dengan dulur-dulur, ya alahum to'aman, terus ngayakeun tuangeun makanan, ya, terus melakukan amal-amal kebaikan. Kumaha saur Imam Syafi'i? Ta saur Imam Syafi'i mah ba'asahullahu yaumal qiyamati ma'asiddiqin wa syuhada'i wa sholihin. Nanti di akhirat akan dibangkitkan bersama dengan orang-orang yang para syuhada, sholihin dan siddiqin. Wa yakunu fi jannatin na'im, dan nanti pasti akan kelak berada di dalam surga yang penuh dengan kenikmatan. Tah gitu kan leuwih kuat geuning urang teh. Makana lamun ada yang bilang kernaun bulu dan bin'ah, mau didengar atau tidak? Jangan didengar, lanjutkan saja. Tah makana nah semoga ini acara menjadi wasilah untuk kita semuanya, bahwa kita memang benar-benar mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita kelak nanti di akhirat disatukan dan disamakan dengan orang-orang syuhada wassolihin. Dan kebetulan sudah terakhir, ini sudah beres waktunya. Kopinya terima kasih, ngan telat moal diinum nya, simpen wae di bumi. Nah, kitu kasadayana samnes abdi kirang sono, kusabab tadi sudah cekap we seuna saja. Ini mah hanya sebatas edukasi saja. Tadinya Pak saya mau full ngabodor, tapi kernaun, apabila tidak ada bekal ilmu yang didapat percuma. Karena di saat nanti ada yang bilang kernaun cenah kikituan eta teh bin'ah. Karena kita tidak dapat ilmunya, kita tidak dapat keterangannya, dan itu sangat berbahaya. Karena zaman sekarang untuk memperbanyak satu kelompok kaum, salah satunya memanipulasi data dan informasi. Padahal mah ada, tapi naha dieuweuhkeun, termasuk acara ini semuanya, termasuk acara tahlilan. Makanya gebiarkan kalau kita nyaah, kalau kita sayang kepada orang tua, nyaah kepada orang tuanya, sayang kepada leluhur sayang, kirimkanlah doa. Makanya ada jaminan dari Kanjeng Rasul, hayang berkah rezekina di alam dunia, jangan pernah berhenti mendoakan kepada kedua orang tua. Seperti itu Pak nya. Makanya 5 waktu jangan pernah kita tinggalkan. Makanya Nabi pernah amanat kepada Siti Fatimah, anaknya Rasul. Siapa namanya Bu? Siti Fatimah. Pas mau tidur diketok pintunya. Terus Nabi berpesan, wahai anakku tercinta, janganlah kamu tertidur terlebih dahulu sebelum kamu mendapatkan ridho dari semua muslimin dan muslimat semuanya sadunia. Cik bisa tuh, berat atau tidak? Ibu sebelum tidur harus keliling dulu kepada masyarakat, dikentrokan pantona hiji-hiji. Maaf saya mau tidur, minta maaf ya, minta ridho ya. Berat atau tidak? Sedangkan sealam dunia iraha sarena. Yang kedua, janganlah kamu tertidur terlebih dahulu sebelum kamu mendapatkan keriduan dari para nabi dan rasul semuanya. Berat atau tidak?
Berat, Bu. Sedangkan Nabi dan Rasul udah meninggal semuanya. Siti Fatimah kan bapaknya sendiri. Ngahuleng, Bu. Yang selanjutnya. Yang selanjutnya. Apa katanya? Betul. Janganlah kamu tidur terlebih dahulu sebelum kamu menghatamkan ayat suci Al-Quran. Berat atau tidak? Sebelum tidur harus hatam dulu Quran 30 juz. Berat, Pak. Yang keempat apa? Janganlah kamu tidur terlebih dahulu sebelum anakku kamu melaksanakan umroh dan haji terlebih dahulu. Berat atau tidak, Pak? Berat. Setelah Nabi berkata seperti itu, Nabi langsung ikut sholat di kamarnya Siti Fatimah 2 rakaat. Setelah itu Siti Fatimah berkata, wahai ayah handa tercinta, wahai Nabi Allah, berat sekali. Bukan itu wahai anakku yang aku maksud. Kamu untuk mendapatkan keridho orang tua bahkan muslimin muslimat sealam dunia semuanya, itu kamu bacakan istighfar terlebih dahulu. Istighfar yang mana, Pak? Astaghfirullahaladzim li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ada yang lebih komplit lagi, wal ihwaninanya wasyaihi wa masyaihina. Ada yang manga, yang penting ada muslimin muslim. Sebelum tidur itu baca itu dulu. Yang kedua apa amanatnya Nabi? Jangan dulu tertidur sebelum mendapatkan ridhonya dari Rasul dan seluruhnya. Ternyata bagaimana ya Rasul, maksudku itu baca sholawat terlebih dahulu. Baca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Mana pada kitu oge tenanawan karena ali Muhammad seluruh anbiya wal mursalin semuanya sama. Mau atau misalkan biar lebih konkret, wali jami'il anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Boleh. Wasiat yang ketiga apa? Jangan tertidur terlebih dahulu sebelum menghatamkan Al-Quran. Berat wahai ayahanda tercinta. Bukan itu maksudku wahai anakku. Baca saja surat Al-Ikhlas 3 kan, Qul batilu kali. Itu sebelum tidur. Yang terakhir ya Rasul, ya Nabi Allah, berat sekali harus melaksanakan umroh dan haji sebelum tidur. Bukan itu maksudku wahai anakku. Bacalah saja subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah. Etapa itu sama dengan fadilahnya melaksanakan umroh dan haji. Itu sebelum tidur itu amanat dari saya. Semoga ini bermanfaat. Yuk kita berdoa semuanya. Semoga wilayah ini menjadi semakin berkah. Amin. Angkat tangan semuanya, Bu. Semoga anak-anak kita soleh dan solehah. Amin. Semoga suami ibu nih semuanya dikasih keluasan rezeki. Amin. Dibanyakan uangnya. Amin. Disehatkan lahir dan batinnya. Amin. Atau ibu-ibu semuanya juga dikasih kesabaran dan ketawakalan. Amin. Kesehatan lahir dan batin juga. Amin. Alhamdulillah. Nah gitu Pak, mudah-mudahan ya. Hala hadhihi niyah al-Fatihah. Iya kan. Amanat abdi tadi bade ngauningakeun amanatna perintah anjuran ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kumaha saur Sayyidina Ali amanat abdi tadi? Hapunten. Kumaha saur Sayyidina Ali, man azama maulidan nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Ta barokahna ngagungkeun ngamuliakeun kelahiranna Kanjeng Rasul. Saur Sayyidina Ali, la yakhruju minad dunya moal kaluar ti alam dunya kecuali bakal mawa keimanan. Mudah-mudahan urang maot mawa iman sareng Islam. Amin. Ayeuna urang tolak bala akhir zaman mah mun tolak bala kieu sadayana
mun tolak lamun ngadoa tolak bala teu kenging kieu sarua jeung menta tolak bala mun tolak bala kedah kieu sadayana sok karya sadayana ayeuna akhir zaman mah gunung dihancur-hancurkeun laut ditaek-taekeun cai ditaek-taekeun dibenung-benungkeun lalongsor di mana pamugi wilayah ieu diamankeun ti musibah amin sing ditebihkeun tina petaka amin sing disalalamatkeun tina musibah amin sing jararauh kaditu sing didatangkeun justru barokah sareng barokah amin angkat sadayana sing luhur dadah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, hapunten kasadayana tos berak.